Nyob zoo peb tsoom Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no yom. Tau ib ntus no mas tsuas pom hauv YouTube sib cav sib ceg los txog ntawm uas tus tij laug Tsheej Muas thiab tus tij laug Rhawv Lauj yom, Yeeb Tsim Lauj yom. Kuv ces kuv mus ua hauj lwm los ces kuv kuj tsis tshua saib maiv ntau thiab ces puas nag hmo na, ces kuv ho mus saib, kuv mus pom ob tug kwv tij Hmoob Nplog, yog Hmoob xeem Lauj yom, kuj yog tij laug Rhawv Lauj cov kwv tij thiab yog Hmoob Nplog, tim Nplog. Ob tug no hais lus phem tiag tiag yom. Ua ib tug neeg nyob leej twg tsis xav qhov zoo, tiam sis xav yuav zoo los tsis tau zoo. Ua tau li ntawd xwb los hais tias muab tua mus, muab ntaus tuag mus. Peb Hmoob Nyab Laj kuj muaj ntau tus kuj phem, muaj ntau tus kuj zoo thiab na. Tej tus phem ces nej tsis txhob xyaum, nej xyaum zoo li uas tus tij laug Tsheej Muas yom. Peb yog neeg nyob, peb ua lub siab dawb siab zoo, peb thiaj tau ntuj ntoo. Ob tug kwv tij Hmoob Nplog uas Ntsis Lauj thiab uas Nyiaj Pov Lauj no yom, ob tug ntawd hais lus, hais rau tij laug Rhawv Lauj hais tias, hais rau hais tias ua cas cov Hmoob uas tij laug Rhawv Lauj mus de tau ob pob zaub ntawd es yus muab tij laug Rhawv Lauj ntaus li ntawd ua cas lawv tsis muab tij laug Rhawv Lauj ntaus tuag kom tuag mus. Uas zoo li uas ib ntus zus no tsuas pom sib cav sib ceg, tus uas cem los muaj, tus uas hlub tshua txog tij laug Rhawv Lauj los muaj, coob leej ntau tus na. Muaj tej tus los tseem pab nyiaj pab txiaj zoo cov uas kwv tij Hmoob uas tim Amelikas, lawv nyob lub teb chaws vam meej los lawv tseem saib ntsoov peb cov Hmoob uas txom nyem no thiab. Zoo siab kawg qhov ntawd. Peb tseem muaj cov uas kwv tij Hmoob vam meej tseem hlub txog peb cov tseem txom nyem tom qab thiab. Zoo li nag hmo kuv saib uas tij laug uas Tsheej Muas tau hais rau ob tug ntawd, kuv saib tij laug Tsheej Muas hais yog lawm, ua cas peb Hmoob tsis txawj sib hlub Hmoob? Yog tog uas peb Hmoob uas tseem nyob pem roob ua liaj ua teb zoo ib yam li kuv no na, saib yom. No ua liaj ua teb li peb no na, tej liaj teb uas peb Hmoob ruam, peb Hmoob ib tug tua tug yom, tsis txawj sib hlub, peb thiaj qab tag lub sij lub hawm, qab lub xyoo los peb mus ua liaj ua teb los av li xwb. Twb tsis hais tias pom muaj ib nyuag qhov dab tsi los kom ib tug txhawb ib tug zog es kom muaj zog, siv zog rau siab ua no yom. Tsuas tab pom mas nim cem tus ub tus no, tus no nim hais ub hais no, tus tim ub mas nim hais ua li no ua li i. tib co Hmoob, yog hais tias peb ntse zoo li ib yam uas luag tej tseem ntshe peb twb muaj, twb tsis txom nyem, twb tsis li peb ib co Hmoob uas nyob toj siab no lawm. Peb Hmoob ces tsis txawj sib hlub Hmoob. Tej zaum mus ua nyias dab tsi mas kuv qhov nyias hais tias hnub no yuav mus ua qhov hnub ub qhov no, kuv qhuav nyias cas hauv tsev xwb ces ib pliag tav su los ib nyuag hnub tsaus ntuj xwb ces mus, kuv mus txog tom zos ces luag twb tias ub, no koj hais tias koj yuav mus qhov ub qhov no, mus pem ub nram no, yog mus zoo ces kuv nrog koj mus. Yog tias koj mus zoo ces kuv nrog koj mus. Tej qhov uas yus twb tsis tau paub los yus qhov hnov luag cav xwb, nws hais tias ub, koj mas nyiam ua ub ua no, koj ua no, ua ub ua no, koj mus kuv nrog koj mus. Kuv mas tu siab tshaj vim rau qhov peb cov Hmoob ruam, Hmoob tsis txawj ntse yom, ib yam li uas peb teb chaws Nyab Laj no twb hnov tsis tau ib nyuag lus dab tsi li os. Hnub no yuav mus qhov no, hnub no yuav mus ua yam hauj lwm no, ces tsuas tsis dhau hnub ntawd xwb ces luag zej luag zog tom pem kuv twb hnov tag. Peb Hmoob tsis txawj hlub Hmoob li no. Nej tsum saib ib yam li uas tus tij laug Thawv Lauj thiab tus tij laug Tsheej Muas, saib nkawd mas ib tug nyob puag Xab Las, ib tug nyob puag Theej Huav, ob tug los nyob ua ke tam sim no na. Zoo li kwv tij, tab tseem zoo tshaj cov kwv tij uas ib plab yug uas niam txiv yug ib plab thiab na. Li ntawd thiaj yog kwv tij. Tus tij laug Tsheej Muas tseem muaj lub peev xwm mus coj tau tus tij laug Thawv Lauj coj los uas thum tau yeeb na. Peb yuav tsum saib tej qhov no ua neej thiab. Muaj tej tug neeg zoo li tus tij laug Tsheej Muas, peb yuav tsum xyaum, peb yuav tsum kawm, hloov pauv peb tej lub neej, tej lub hwj chim uas phem phem. Kuv tsis hais tag nrho ib txhia, kuv tsis hais tag nrho sawv daws, kuv ib txhia xwb, muaj ib txhia los kuj zoo, muaj ib txhia los kuj phem. Tsis yog hais rau hais tias, ub, koj mas yuav zoo, kuv mas phem, kuv mas phem, koj mas zoo os. Tsis tau hais li ntawd os. Li xwb, kuv tsuas tham li xwb. Hais tias nej li uas saib kuv zaj video thiab. Saib pom kuv zaj video ces nej tuaj pab like thiab tuaj pab share thiab rau kuv tus YouTube thiab yom. Hnub no ces tshav ntuj kub na, tiam sis hnub tsis tau tawm na. Puag tim no tshav huab nti xwb. Hnub no ces tshav huab nti, hnub no ces tshav huab tiam sis ntuj yeej tshav os. Peb nug tej kawg thiab na.